Ini karena air surut, Pak, ya. Supaya truk dan mobil tidak kandas, bantalannya ditambah karena airnya sedang surut.
Sabar dulu Pak Sopir, jangan klakson-klakson. Sedang dibuatkan jalan. Semangat Bapak-bapak ABK. Yang penting semua penumpang aman dan nyaman. Lagi. Oke, mobil pertama, truk pertama keluar, truk bawang pertama. Ya. Iya. Truk bawang ini pakai hidrolik. Truk bawangnya pakai hidrolik, jadi dia lepas ganjalnya. Oh, sangkut. Wow, truknya mepet sekali. Wow, mantap. Lurus. Ya, dikit lagi bang, dikit lagi bang, dikit lagi bang. Ya, tinggal lurus.
tinggal pemotor.